semakin larut menerima kabar nan urang sampaikan mendedi kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sini korato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sini korato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna.
kini ko denai man udah sasali, indah ko udah merasakan alun berubah niai den di hati dalam melangkah marahku angan. Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama meraya cito-cito, namun tak sandung kaki derin tangan, orang tua udah melarai cinta kita. Lah lapu denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk engkau nyato mimpi jorasian tak sia rintang palarai cinta kita. Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama meraya cito-cito, namun tak sandung kaki